Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджет документне пӑхса тухрӗҫ. Паян пӗрремӗш вулав иртрӗ. Ӑна пурте пӗр саслӑн ырласа йышӑнчӗҫ. Бюджет проектне хатӗрленӗ чухне консервативлӑ курӑма тӗпе хунӑ, анчах вӑл та палӑртнӑ проектсене ӗҫе кӗртме кӑна мар, ҫав вӑхӑтрах бюджет шучӗпе тӳрре кӑлармалли ҫӗнӗ ҫул-йӗрсене пурнӑҫлама та май парать. Хушма укҫа кӗни те пысӑк пулӑшу пама пултарасса шаннине пӗлтерчӗ Чӑваш Ен финанс министрӗ Михаил Ноздряков. Тӗслӗхрен, республика экономикипе социаллӑ тытӑмне аталантаракан уйрӑм программа, коммуналлӑ хуҫалӑхпа пурӑнмалли ҫурт-йӗре ҫӗнетессипе ӗҫлекен фонд, концесси килӗшӗвӗсем. Вӗсем республика хыснине темиҫешер миллиард тенкӗ укҫа кӗртме пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енӗн экономикине аталантарма, социаллӑ пурнӑҫне лайӑхлатма май парӗҫ. Пӗтӗмлетсе каласан, эпӗ килӗшрӗм бюджетпа. Мӗншӗн тесен пирӗн никӗсӗ лайӑх. Социаллӑ объектсене, социаллӑ хӳтӗлев ыйтусене тата ытти ыйтусене татса памалли пӗлӳ системине, спорт, физическая культура, спорт тата культура нумай-нумай объектсем кӗрсе юлнӑ. Анчах та ман шутпа тепӗр уйрӑмлӑх пур. Пирӗн бюджетсенче кашни ҫул эпир экономика мӗншӗн аталанса пырать? Экономикӑна условисем туса памалла, майсем туса памалла. Кашни ҫул эпир тӗрлӗ самантсене шыраса тупса тӗрлӗ-тӗрлӗ нормативлӑ йӗркесем, саккунсем йышӑнса бизнеса пулӑшма тӑрӑшатпӑр, экономикӑна аталантарма тӑрӑшатпӑр. Ҫавна шута илсе пирӗн те финанс системи ман шутпа питӗ лайӑх аталанса пырать. Ачаллӑ ҫемьесене хушма пулӑшупа тивӗҫтересси ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртрӗҫ. Тӳрлетӳсем республикӑн амӑшӗн капиталӗпе усӑ курассине пырса тивеҫҫӗ. Унпа усӑ курмалли право ҫуралсан ача ҫуратмалли ҫуртра хӑварнӑ тата амӑшӗ усрава пама килӗшнӗ ачасене шута илмӗҫ. Ҫавӑн пекех саккун проектӗнче ҫемье капиталӗн укҫин пӗр пайне ача вӗрентӳ енӗпе уйрӑм предприниматель патӗнче вӗреннӗшӗн тӳлеме ярассине ирӗк пама пӑхнӑ. Усламҫӑн саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫлемелле. Сӑмах май, маларах амӑшӗн капиталӗпе ҫемьесем автомашина туянма пултарассине ҫирӗплетнӗччӗ. Чӑваш Республикин парламентарийӗсем пурӗ 11 ыйту саккун проекчӗ пӑхса тухрӗҫ.